Mang, kumaha nya? Aman ininya. Ada apa, Mas? Ini, Mang. Tahu alamat ini nggak? Nih, sini lurus, belok kanan, terus belok kiri. Oh, benar nih rumahnya. Lurus, belok kanan, terus ke kiri. Ah, ini, Mang. Ya, Ini banyak. Ya. Sama. Nah, lu gimana? Ada orang nanya bukan disautin. Bukan begitu, Bang. Masalahnya kalau saya jawab disangkanya ngeyel.